Pak Farhan, ini ada bahan dari supplier baru, dokumennya lengkap, katanya sudah food grade, Pak. Ini sudah ada sertifikat of analysis ya? Ada, Pak. Ya sudah, lanjut produksi saja. Kita tidak perlu menguji ulang raw material tersebut, karena sudah ada COA-nya. Dan ditambah lagi, kita sudah tertinggal jadwal produksi. Harus kita kejar. Tapi biasanya tetap diuji di QC, Pak. Kita ini harus realistis ya. Semua pengujian itu memerlukan biaya dan waktu yang sangat lama. Sedangkan kita sudah dikejar target. Kamu nggak usah khawatir, supplier itu sudah direkomendasikan. Supplier itu sudah mencantumkan CO-nya juga. Lanjut produksi. Batch ini pakai propilen glikol yang baru ya? Hah? Ya, lanjut saja. Lanjut saja langsung produksi menggunakan batch tersebut. Permisi Mbak Adelia, bisa saya minta waktunya sebentar? Saya baru saja selesai merekap data rekam medis pasien-pasien saya untuk beberapa hari terakhir ini. Dan di sini saya menemui kejanggalan yang besar. Kita mendapatkan beberapa kasus pasien anak dengan gejala yang mirip, seperti muntah, penurunan urin dan kreatinina naik secara drastis. Berapa kasus? Kasusnya sudah puluhan. Bahkan akan kemungkinan besar juga akan terus bertambah jika melihat dari data peningkatan kasus yang terjadi secara konstan. Ada kesamaan lewat obat. Itulah masalahnya. Sebagian besar dari pasien tersebut mengkonsumsi obat sirup demam anak yang biasa saya resepkan. ...255 kasus gagal ginjal akut, 143 anak meninggal. Farhan, kemarin sudah kamu cek semua kan? Sudah kamu uji bahan yang kita pakai? Farhan? Tidak, Bu. Farhan, maksudnya apa tidak itu? Saya tidak menguji ulang propilen glikol tersebut, Bu. Karena saya percaya sama dokumen mereka. Mereka mengirim COA mereka dan saya percaya karena mereka supplier yang direkomendasikan, Bu. Kamu telah melewati semua prosedur wajib kita. Kamu tidak cek ulang lagi itu bahan-bahannya. Bahan ini tuh dasar pelarut buat sirup kita loh. Saya pikir aman, Bu. Karena kan kita dikejar waktu produksi juga. Dikejar waktu. Oke, kita dikejar waktu. Tapi jangan sampai kamu lupa bahwa ini tuh terkait keselamatan pasien. 143 anak. Kalau saja saya menjalankan pengujian itu. Laboratorium independen sudah konfirmasi bahan propilen glikol yang digunakan itu mengandung EG dan DEG. Ini salah saya.
Ini bukan hanya kesalahan, ini pelanggaran etika profesi. Dia cuma minum obat, kenapa dia jadi begini? Kami akan lakukan yang terbaik, Bu. Siapa yang bertanggung jawab? Farhan, kita harus jujur, ini semua karena prosedur QC tidak dijalankan dengan baik. Maaf, saya yang memutuskan untuk tidak menguji ulang propilen glikol tersebut. Saya yang bertanggung jawab. Kita hanya bisa pasrah. Pihak pemerintah sudah mengantongi hasil uji lab dari bahan baku propilen glikol yang kita pakai untuk produksi. Kita tidak bisa lari dari tanggung jawab ini. Kita harus bertanggung jawab. Saya tidak tahu bagaimana cara untuk menebus semua dosa ini. Farhan, ini semua nggak bisa sepenuhnya untuk menebus semua kesalahan kamu. Karena di luar sana banyak pasien yang sudah meninggal dan meregang nyawa gara-gara ini. Serta berdampak terhadap seluruh karyawan yang ada di pabrik ini.